uummaa qanormi ateqarniarpugut, eqqarsaatiginikuunnginnatsigu qanoq ateqarnissarput. Taava eqqarsaraluarluta, taamaalluni kammataani oqarpoq: Soormami asuki? Soorlu aasiit. Aa, aperineqaraangatami qanoq ateqarnersunga akisarpugut asuki. Asukinnguinnarpugut. Uanga ataataga qaatuuppara, appisimaartarnera kingusilaarpoq. Uanga silattorama nalunngilara nipilersortartoq, kisianni tusarnikuunngilara, isiginikuunngilara, angerlarsimaffitsinni Pattagia meeraaninni taamaallaat takunikuuara. Taava siniffiata ataaniittoq Guitari oqimaatsukullarujuk naluara qanoq ateqarnersoq. Taava silattuuteqqaarneruara ataataga meeraateqartoq, meeqqanik erinarsortitsisartoq. Taava imannak annerusumik nipilersortartuunera uanga ilisimanngilara. Massakkut 32-liisussaavunga immaqa qulit missaanni ukioqarlunga aatsaat takoqqaarnikuuara nipilersortoq. Qitissuarnikuuvunga. Taava taamaallaat nalunngilara nipilersoriartussaasoq. Kisianni atortagai annerusumik ilisimanngilakka. Qasigiarmiuuvunga, tassa Qasigiannguani inunngorpunga pingorperoriartorpunga. Anaanaannaqarlunga peroriartorpunga, ataataga qallunaajuvoq. Qasigiannguit inerisaaruttornerata nalaani maaniillatsiarnikoq kingunissaqalaarsimagami. Kisianni taanna attavigisalernikuuara 30-nik ukioqarlunga. Massakkumut ajunngitsumik attaveqatigiittarpunga. Ilaqutariinni nipilersortartunik qanigisaqarpit? Naamik, asuki. Ilaana. Atagigaluara Tikkili nutsugiartarpoq. Angoreerpianngilara aktiviunera kisianni meeraallunga isersimagaangama ilaanneeriarluni nutsugissani tigusarpaa. Taava qatanngutikka tamarmik aamma nipilersornermik soqutigisaqarlutik sammisaqalaarnikuupput, pingaarnertut immaqa Maasi Ullorissat taanna ersarinnersaavoq. Angajora uani tulleq Ullorissani bassertuutsiarnikuuvoq. Taava Maasip angajua Kari aamma guitari aamma tigusarpaa. Meeraallungalu aamma angiaqartoq eqqaamavara. Naa, Maasikkut appisimaaqatigisarnikuunngikkaluanngilagit? Appisimaaqatigisarnikuuakka. Akunnattoortillugit ikiortarpakka ilaatigut tumepporpaartuullunga. Ataataga uanga ataatagivara. Tusaamasaanera eqqarsaatiginikuunngilara. Taamaallaat saqqummersitseqqinnialermata ila qiimmaallak saqqummersittussaagaat imaannikuuvunga kia pisiarissuat, kia nalunnginnamitit soorlu. Taamanna apeqquserlugu. Taava tamatuma kingorna aappi tusaamasaalerpoq. Tassami naluara qangali tusaamasaaneq kisianni tamatuma kingorna aatsaat asukertorujunngorput. Taava apeqqutigineqartarnikuuvoq aamma taamaattumik ataataqarluni qanoq ippa. Uanga tassami. Akissutigisarpara uanga ataataga ataatagivara. Imaattornikuunngilara qanormaa. Immikkut imaassutiginikuunngilara ataataga nipilersortartuusoq. Arlaasigut illit aamma arlaannik appittarpit? Naamik, uanga nipilersuutinut naamik. Pikkoriffiginngitsorujuuakka. Kisianni soorunalimi angerlarsimatillunga nammineq erinarsuataarsinnaavunga. Kisianni uanga ittuutunerma imaluunniit tunuarsimaartooriarama tamakkununnga imaattorpallaarneq ajorpunga. Siulliuniarpallaarneq ajorpunga. taarniarami. Unnumma taava qitsipputit tuannataarlutit. Naapitassarsiutigalutit. Kisianni takusaqanngitsoorputit pinaarsimagavit. Aaligooq nuannataarniartoq. Aqaguani arfininngorneq. Aqagutaarsuarfissaat. Ilikkarsinnaanagumi ajornaqaaq. Nuannataarfissaanngilaq. Unnumma taava qitsipputit nuannataarlutit. Naapitassarsiutigalutit. Kisianni takusaqanngitsoorputit pinaarsimagavit. Aaligooq nuannataarniartoq. Aqaguani sapaatissaq. Aqagutaarsuarfissaat. Ilikkarsinnaanagumi ajornaqaaq. Naalagiarfissaanngilaq. Ilulissakulasorujuunikuuvugut 90-inaanngitsoq, 90-ikkut suli ingerlasut. Tassa ataatsimut ineqartaratta. Taamaalluta arfininngornermi meeqqanut appisimaartussaalluta scenemut qaqivugut tipiginnersaalluta. Matiarsertarput tipigissaatitaarsimasoq ataasiarluni qikkaani seqertartukasiit. Tamatta ataasiartikkamitigut Angunnguarlu uangalu Matiarsilu. Danieli uffarluni, piareerluni. Taa sunaana, sunaana, sunaana. Uangalu, uangalu, uangalu. Danieli tigugamiuk qasseriapallakkaluarnerpaaq inuttaata. Na, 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 akisoorujuguna. Scenemut qaqigatta, scene tipigersuanngorlugu, illartorsuusugut. Suulu pasittakkaluarpoq, amaarasualuta, tassali illagaaratta. Taamaattut nuannersut puiunaattuupput, assigiinngitsorpassuupput, pisartut, ilai. Danieli taanna maqaasinartarpoq. Nuannertarnermik. Ataatsimut immaqa oqaannaraanni tamaasa nuannisarfigisarpagut, aggerfigut. Piffiit ilai soorunalimi aamma atortorissaarutip tungaatigut akunnattuungasoqartillugu, torrannersaaneq ajorpoq, misigisaq akunnalaartarpoq. Nammineq tusaasalulluni appisimaarniarluni aamma ilungersunalaartarami. Kisianni nuannertuaannarpoq, sineriak tamakkingajannikuuarput, Paamiullu Ittoqqortoormiut Qaanaarlu kisiisa tassa takunngilerpagut. Neriunnartaraluarpoq ilaanni utoqqalinnginninni uanga, inga utoqqalivallaarunannginnami. Kisianni tassa Aggersaasut apeqqutaasarami taavalu aamma periarfissaqarnerput feriagut atortariaqartaratsigit. Sisimiuni 2006-imi ikinngutit nuannersut pileruttormat appeqatiginikuuakka. Taava maani appikkaangamik isersimagaangama qaqitillattaasarpaannga aamma taanna atortillugu. Qanoq ittarpa? Nuannertarpoq, nuannertuaannarpoq. Inuppassuarnut saalluni taamatut nipilersorlunimita qanoq ippa? Qaqeqqaarnialerama pissangallunga eqqaamavara. Inoqarpallaarunanngikkaluarpoq kisianni Sisimiuniikkatta inulerujussuaq eqqaamavara. Pissangavunga. Pissanganartuaannarpoq. Taava qanoq sunnernikuugaatit? Qanoq soorlu? Nipilersornerup tungaatigut ataatavit. Tassa ullumikkut nipilersuutit ulluinnarni tusarnaartakkagut atortorujussuuagut. Soorlu meeraagatta ataataga taamaassimavoq. Appisimaaginnaavittut oqaluttartut atorlugit. Taava kingorna kassettit, kingorna CD-t, katersaqarlutik. Taava ulluinnarivagut. Naluara suna qanorlu eqqaassanerlugu kisianni nammineerlunga ilaqaatuutaraara ataataga nipilersortartuusoq. Ilisimasaqarfiginngilakka soorunami immaqa ataataat tusaamasaanngitsutulli ataatagaarput. Eqqarsanngisaannartarpunga tusaamasarujussuusoq ataatagigakku allatulli qanormita. Nuannersumik eqqaamasassannik eqqaasassaaruttugaq-una. Ataatsimooraangatta sungiusartarfimmiluunniit nuannisarsuartarpugut, nutaanik takkuttoqartuaannarpoq. Oqaatsit pinnguarisaratsigit, oqaatsit isumai, ilaanni allanngunngikkaluarlugit qallunaatut tuluttulluunniit isumarisinnaasai allaanerusut. Taakkuninnga paatsoortinniaqattaattaratta. Taava aamma erinani nutaanik saqqummiisoqartillugu aamma pissutsit aamma allaanerulaartarput. Angunnguakkut Danielillu ilagigallaratsigit nutaamik taalliorlunilu erinniorsimalluni Suulut saqqummiigami sungiusartarfitsinni. Assorujuk taallaat tammartajaarigamiuk, erinaa tusartilluarniarnermut taallani qiviallakaasukassaagaluarpaa kisianni taamannaassaannaq erinarsoramiuk naajusallugu. Angunnguaq ini allaminngaanniit oqarpaluppoq naagatsigu. Aa, uanga ilikkarpara. Suulut akunnattuugamik tassa. Suu, patiffiit ajunngikkuni tassa. Taamatut. Illaraangatta. Tassa. Aamma tusarnaartitsinerni tamatallattoorneri ilai taamaattoqalaartarpoq, immitsinnut qiviartarpugut illarlutalu. Kingullermik Nuummi Katuami appisimaarnitsinni aamma malugivara kigutiusaq atorlutigu taasassaa ajunngitsuuniaraluaq taanerani ajortunngorteqqasoq. Qaammarpianngilara oqaasii sunaanersoq kisianni tulluartuunngitsoq tassunga oqaatsit siuliani tullianullu akulerutissallugu. Taamaattut nuannertarpoq. Appisimareeraangatta soorunami una adrenalinarpoq assungaatsiaq qullasittarpoq. Taava tunniarsarisarpugut aamma. Ilaannikkut sininneq ajulernalaartarpoq. Taamarujuk sukataareernerup kingorna ilaanni Samuup maani Qasigiannguani festertoqartillugu appisimareeraangatta 4 timer appisimaartarpugut. Taava taassuma iluani, 4 timer iluani 2 timer appisimaareeraangatta pausilaartarpugut taavalu kingulliit 2 tiimit ingerlattarlugit. Massakkut 45 minutsikkaarlugit ingerlasalernissarput isumaqatigiissutiginikuuarput aamma taamaallattaalerluta qasuersilaarneq, uninngallatsialaarneq, taamaalilluta qanoq. Qanoq. Tillequluttoornata nipilersornaasinnaallutigu. Kisianni sininneq ajulernalaartarpoq. Ima taamatut appisimaareersimatilluni. Tassa angajulleq Malik, taanna qaangaasimassuaq 90 aallartilaartorli pattattutut imaat ilaasalernikuuvoq. Taava nukaa Kuluk 2007-imi passertortaarinikuuarput Agunnguaq Nuummi nuunnerata kingunerani. Taavalu aamma tumerparpaartugut assigiinngillattaarnikuupput Danialik Nuummut nuummat taava tumerparpaartoqarnikuuvugut immaqa marluk massakkut pingajussaat tumerparpaartoruarput. Daniali aallarmat taartiginikuuarput Tita. Lars Peter Svane, taavalu Lars Peter aallarmat taava Lars Kaali tumerparpaartorinikuuarput taavalu Lars Kaali tullerivaa Peter Rosbach, massakkut Peter Rosbach tumerparpaartoruarput. Qanorippa ittutut qitornat nipilersoqatigisalerlugit? Takorloornikuuviuk? Naa, takorloornikuunngilara aamma nipilersoqatitulli meeqqattuunngitsoq. Nipilersoqatigiittut isigisarpakka nipilersoqatigigaangakkit. Avannaata Pisimaarfia, nuannersumik atulaartigu, piumattaarluta pilluta, tamatta, pitittutuli pilersaartullu, tamamiat pikkusuttuta, unnuk nuannersuutitsigu. Avannaata Pisimaarfia, nuannersumik atulaartigu, nuannisarujussuarluta, tamatta, uninngaannarneq ajornaqaaq, pitillusi avalataagitsi, nuannisarsuarniarpugut. Eqqissisimaarluni. Kamaattajaanngivilluni. Ikinngutigiissuarluni. Unnussiortigiilluni. Avannaata Pisimaarfia. Kalaallit Nunaat qallunaaqallu, inequnarpallaanngikkaluarluta, tamatta, illuanik sequnngerluta, qungujorujussuarluta, sanilitsinnut qiviarluta. nuannisaartissasugut.